entre les murs du sombre monastère. Ada repose en paix dans sa tour solitaire. Harold seul, du sommeil oubliant les pavots, ne peut plus assoupir son âme sans repos. Et, frappant les parvis de son pas monotone, s'égare, mais se guidant de colonne en colonne, aux mourantes clartés de la lampe des morts, dans le temple désert se traîne avec effort. De l'astre de la nuit un rayon solitaire, à travers les vitraux du sombre sanctuaire, glissait comme l'espoir à travers le malheur, ou dans la nuit de l'âme un regard du Seigneur. À sa lueur pieuse, Harold ému contemple le nom des morts brisés sur les pavés du temple, des martyrs et des saints les bustes insultés, d'une trace récente encore ensanglantée. Et l'autel, dépouillé d'une pompe inutile, à peine relevé par les mains de Cyril, mais dans sa solitude et dans sa nudité, couvert de ces terreurs, de cette majesté, qu'en dépit de la foi, du doute ou du blasphème, le seul nom du Très-Haut imprime au marbre même. Harold, ralentissant ses pas silencieux, s'assied sur un tombeau. Quelle paix en ces lieux, dit-il, et que ces morts dont je foule la pierre dorment profondément dans leur lit de poussière. L'espace qu'en ces lieux je couvre de mon pied a suffi pour ces saints. C'est là qu'ils ont prié. C'est là qu'ils ont trouvé ce sommeil que j'envie. Naître, prier, mourir, ça fut toute leur vie. L'univers fut pour eux l'ombre de cet autel, et des songes divers qui bercent un mortel. Science, ambition, gloire, amour, vertu, crime, ils n'en ont eu qu'un seul, mais il était sublime. Quoi? Ce songe immortel, en est-il un? Ce Dieu qu'ils priaient à toute heure et voyant tout lieu, et dont jusqu'au tombeau leur âme possédée fit son seul aliment, n'est-ce rien qu'une idée? Une idée éternelle, un espoir, un appui, que l'homme apporte au monde et remporte avec lui, qui suffit à l'emploi de cette âme infinie, qui, voilée un instant, jamais évanouie, plane de siècle en siècle et règne ici, partout. N'est-ce rien? Oserais-je? Peut-être est-ce tout. Peut-être que c'est le but de tout ce qui respire, tout ce qui n'est pas lui n'est rien, n'est qu'un délire. De Hacha ici-bas nous changeons tour à tour. L'amour n'a qu'une fleur, le plaisir n'a qu'un jour. Le coq du savoir sous nos lèvres s'épuise. L'ambitieux conquiert un sceptre, et puis le brise. La gloire est un flambeau sur un cercueil jeté, et qui brûle toujours la main qui l'a porté. Mais celui qui, brûlant pour la beauté suprême, de ses désirs sacrés se consume lui-même, ne sent jamais tarir ses songes dans son sein. Ce qu'il rêvait hier, il le rêve demain. Mais l'espoir qui l'emporte au moment qu'il succombe, comme le fer du brave, est scellé dans sa tombe. Vain mortel, qui de nous, de lui s'est lassé, lequel fut, répondez, le sage ou l'insensé? Mais hélas, la mort le sait, le tombeau peut le dire, mais erreur pour erreur, délire pour délire, le plus long à mes yeux et le plus regretté, c'est ce rêve doré de l'immortalité.